নমস্কাৰ আজি ক্লাস 11 মাইক্roeconomicsৰ মই নতুন চেপ্টাৰ এটা লৈছো আগতো পঢ়াইছো সেই চেপ্টাৰটোৰ অকমান ব্ৰিফ ডিসকাশন মই কৰিব গৈ আছো ওকে প্ৰডাকশন ফাংচন ওকে উৎপাদনৰ ফলন যোৱা আগৰ ক্লাছতো মই বা প্ৰডাকশন ফাংচনটো ডিসকাস কৰিছো সো আজি মই হেতু অকমান ৰিভিজন কৰিব বিচাৰিছো বেসিক কনসেপ্টস to key production function joa class jitu moi production function koisilo tat production bostu to ki moi koisilo clear the question hol production function chapter tut ami upot likhisu tothoi moi tolot likhi disu production function okay so production function bujar agot clear tumi bujibo lagibo product ki product ba output ki clear product ba output ki tar logot jorito kisuman concept ঠিক আছে production function or ki bhag hebila bostu ami pohibo lagibo clear hob titia hole bola ami hetu start koru now question is what is product okay what is product what is product or output okay so what is product or output buli kole ami buju product or output refers to the volume of goods kuno eta drobbor kiman khini poriman utpadon kora hobo kune by a farm or an industry during a specified period of time kuno ek homoyor সীমাবদ্ধতার মাজত ওকে এটা সময়ৰ মাজত যেতিয়া কোনো এটা উদ্যোগ বা প্রতিষ্ঠানে কোনো এটা দ্রব্যৰ উৎপাদন কৰে আৰু পৰিমাণ এটা উৎপাদন কৰে ক্লিয়াৰ সো তাকে কোৱা হয় প্ৰডাক্ট অৰ আউটপুট সো সিম্পলি প্ৰডাক্ট অৰ আউটপুট refers to the volume of goods produced by a farm or an industry during a specified period of time clear কোনো এক সময়ত যেতিয়া কোনো উদ্যোগ প্রতিষ্ঠানে কোনো এটা দ্রব্যৰ পৰিমাণ উৎপাদন কৰে তাকে কোৱা হয় আউটপুট অর প্রোডাক্ট ক্লিয়ার so finally product or output refers to the volume of goods which produced by a farm or an industry during a specified period of time clear এটা কোয়েশ্চন হল হে প্রোডাক্ট বা আউটপুট বুলা বস্তুটো তুমি তিনটা কনসেপ্টত পাবা এটা টোটাল প্রোডাক্ট এটা এভারেজ প্রোডাক্ট আৰু এটা মার্জিনাল প্রোডাক্ট মুঠ উৎপাদন গড় উৎপাদন প্রান্তিক উৎপাদন ক্লিয়ার তারে তিনটা কনসেপ্ট তুমি পাবা কি টোটাল প্রোডাক্ট মই নাম কিটা লিখি দিছো টোটাল প্রোডাক্ট নাম্বার 2 এভারেজ প্রোডাক্ট number 3 তোমার marginal product okay এটো symbolic form তোমার পাবা TP এটো হল AP এটো হল MP clear the now question is মুঠ উৎপাদন বা total product to কি okay total product হইছে nothing but refers to the total number of goods produced by a farm or an industry during a specified period of time means total product refers to the total volume of goods produced by a farm or an industry during a specified period of time ta mane kono ek samoyot udyog ba protisthane muঠ jikhini bostu banaয় means দ্রব্যটোৰ কিমানখিনি পৰিমাণ মুঠ বনাইছে মুঠ কৈছো তাকে কোৱা হয় মুঠ উৎপাদন clear আৰু এভারেজ প্রোডাক্ট হইছে কি product per unit of variable factor clear means average product refers to the per unit output against variable factor means পরিবর্তনশীল উৎপাদনৰ প্ৰতিটোৱে কিমান গড় হিচাপে উৎপাদন কৰে হেতু হৈছে এভারেজ প্রোডাক্ট clear marginal product হইছে additional to total production by adding one unit of variable factor means
এক ইউনিট ভেৰিয়েবল ফেক্টৰ এটা এড কৰাত টোটেল প্ৰডাক্টৰ কিমানখিনি ইনক্ৰিমেণ্ট হৈছে মিন্স এডিশ্যনেল মেড টু টোটেল প্ৰডাক্ট মিন্স মুঠ উৎপাদনত কিমান অতিৰিক্ত যোগ হৈছে কাৰ কাৰণে অতিৰিক্ত ভেৰিয়েবল বা পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান এটাৰ যোগৰ হোৱাৰ কাৰণে মিন্স এড হোৱাৰ কাৰণে মিন্স পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান এটা এড কৰাত মুঠ উৎপাদন কিমান বাঢ়িছে ধৰি লোৱা পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান এটা আছিলে মুঠ উৎপাদন 10 আছিলে পৰিৱৰ্তন উপাদান মই 2 নম্বৰটো আনিছো মুঠ উৎপাদন 15 হৈছে তেতিয়াহলে মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্ট হ'ব 15 আৰু 10 ৰ যেটো ডিফাৰেন্স মিন্স 5 ওকে সো এডিশনাল প্ৰডাক্ট মেড টু টোটেল প্ৰডাকশনস or increment of total production is simply said to be marginal product clear তেতিয়াহলে কোৱেশ্চন হল total product average product marginal product concept এটা পালা এতিয়া কোৱেশ্চন হৈছে এভাৰেজ প্ৰডাক্ট যেটো কনসেপ্ট হেতু তুমি উলাবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব মুঠ উৎপাদনক ইউনিটস অফ ভেৰিয়েবল ইউনিটস অফ কোন ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ দি ডিভাইড কৰিলে তুমি এভাৰেজ প্ৰডাক্টটো পাই যাবা সে মই ধৰি লৈছো কি ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো কোন ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো যদি মই ধৰি লও কোন লেবাৰ ওকে সো লেবাৰৰ সিম্বল ফৰ্ম এল তেতিয়া হলে এভাৰেজ প্ৰডাক্ট অফ লেবাৰ উলাব কেনেকা জানানে টোটেল প্ৰডাক্টক তুমি লেবাৰ দি ডিভাইড কৰিবা ক্লিয়াৰ যেহেতু মই ইউনিটস অফ ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ লিখিছো তে ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো মই লেবাৰ ধৰি লৈছো তেতিয়া এভাৰেজ প্ৰডাক্ট উলাব কাৰ লেবাৰৰ সো টোটেল প্ৰডাক্টক ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ লেবাৰ দি ডিভাইড কৰিবা তুমি এভাৰেজ প্ৰডাক্টটো পাই যাবা ইয়াত কিন্তু মই ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো মেনশন কৰা নাই কাৰণে মই ইউনিটস অফ ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ লিখিছো ক্লিয়াৰ সিম্পলি এভাৰেজ প্ৰডাক্ট উই ফাইন্ড আউট কেনেকা ডিভাইডিং টোটেল প্ৰডাক্ট বাই ইউনিটস অফ ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ ক্লিয়াৰ গোল দিয়া নেক্সট হৈছে তুমি যদি মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্ট উলোৱা মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্ট উলাবৰ কাৰণে তুমি এনেকা উলাব পাৰা মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্ট ইজ ইকুৱেল টু TPN minus TPN minus 1 এটো হৈছে তোমাৰ টোটেল প্ৰডাক্ট n নাম্বাৰ অফ গুডছৰ আৰু এটো হৈছে টোটেল প্ৰডাক্ট n minus 1 means previous unitsৰ টোটেল প্ৰডাক্ট এটো হৈছে specified unitor total product আৰু এটো হৈছে previous unitsৰ total product example হিচাপে total product যদি মই 8 নম্বৰ লও তেতিয়া হলে ইয়াত হ'ব total product 8 minus 1 that means total product 8 ৰ পৰা মই total product 7 টুক মাইনাস কৰিম তেতিয়া তুমি কি হ'ব তুমি মাৰ্জিনাল প্ৰডাক্ট পাই যাবা কিমান 8 নম্বৰ ইউনিটছৰ clear means marginal product to 8 number units or পাবলৈ হলে মই total product 8 numbers or লম তাৰ পৰা মই 7 নম্বৰৰ যেটো total product হ'ব হেতুক মাইনাস কৰি দিম তেতিয়ালে মই 8 নম্বৰৰ marginal product পাই যাম simply total production or যেটো difference this is said to be marginal product clear so finally total product কলো average product কলো marginal product কলো clear কেনেকা উলাই হেতু দেখুৱালো clear এতিয়া কোৱেশ্চন আছে very important question what is production function the production function simply we say production function nothing but functional relationship between output and input that means production or logot inputs or যেটো relation হেতু কোৱা হয় production function clear simply production function তুমি যদি লিখা out q মানে production means output production eto output hoy clear moi simply likhi disu output okay production is a function of l k suppose technology ... that means এইফালে মই যেটো লিখিছো this is what output আৰু এইফালে যিখিনি লিখিছো this is what factor means inputs so এই inputs বিলাক আৰু outputor মাজৰ যেটো relation this is said to be production function okay means উৎপাদনত আমি বহুত ফ্যাক্টৰ বা উপাদান বা ইনপুটস ইউজ কৰো উইদাউট ফ্যাক্টৰস অর ইনপুটস উই কান্ট প্ৰডিউস কোনো এটা বস্তু উৎপাদন কৰিব হলে উপাদান বা ইনপুট লাগিবই
So here production or output is dependent variable and inputs are independent variable. So output or input or major jitu ei relation to take koa hoy production function. Clear? Or production functions ami eneka likhu jidio kintu simply janane production function to tumi duta factor di bujhalei hoi jay. Hetu hoise production is a function of labor and capital. L means labor, K means capital. Okay, so output and input, these are inputs, this is what? Output. So output or input or a major relation to ke koa hoy production function. Okay, so production function simply functional relationship in between output and inputs. That means utpadanor upadan aru utpadanor major jitu সম্পর্ক. Okay, so take কোয়া হয় production function. Clear? এতিয়া কোৱেশ্চন হৈছে এই production function গুলা বস্তুটো তুমি দুটা ভাগত ভাগ কৰিব পাৰা. Clear? Means production function to তুমি দুটা ভাগত ভাগ কৰিব পাৰা. Means there are two different types of production function. Clear? উৎপাদনৰ ফলন দুই ধৰণৰ হয়. Clear? আৰু সেই উৎপাদনৰ ফলন দুই ধৰণৰ কি কি তেতিয়া হলে মই লিখিম ইয়াত চোৱা চাৰ্টটো ভালকে ৰাখিবা production function. Okay, so production function of symbolic form to moi likhilu q is equal function of labor and capital. Clear? So a production function or hoday janiba duta bhag. Clear? Production function or duta bhag. Hey duta bhag ki মই লিখি দিছো সোয়া এই দুটা ভাগ কি production function or এই দুটা ভাগ হইছে short run. Okay, short মই সৰুকে লিখো short run production function আর হেফালে হবো তোমার long run. Okay, long run production function. Clear? Short run production function or aru naam ase moi eneka bhangi disu hetu hoise tomar non homogeneous. Clear? Non homogeneous production function. Tar aru eta naam ase hetu hoise tomar returns to a factor. Okay, eto tinta naam likhisu production function or duta bhag simply short run production function and long run production function. Short run production function again we know non homogeneous production function or returns to a factor. Clear? Long run production function or our naam tumi swa homogeneous. Okay, homogeneous production function or returns to scale. Okay, ইয়াত হইছে তোমার returns to a factor, ইয়াত returns to scale. Clear? গোল দিয়া এতিয়া কোৱেশ্চন হল এইখিনি বস্তু চাই লবা মই মুছি দিম জায়গা কম হে কাৰণে so production function finally দুই ধৰণৰ short run production function or non homogeneous production function or returns to a factor and another is long run production function or homogeneous production function or returns to scale. Clear? গোল দিয়া এতিয়া এই short run production function or কোনো ভাগ নাই. Clear? তাক আমি কোনো ভাগত পেলাব নোৱাৰো. Clear? But long run production function or again we know দুটা ভাগ means long run production বা দীর্ঘকালৰ উৎপাদন যেটো ফলন তার দুটা আকো ভাগ. Clear? সেই দুটা ভাগ কি সেইখিনি কাৰণে মই এইখিনি আৰু এতিয়া নিলিখো এইখিনি মুছি দিম এটা লিখিম তেতিয়া জায়গা দিব. Clear? হবো তেতিয়া হলে সোয়া ফাইনালি মই এইখিনি মুছি দিছো মুছি পেলাই মই ওপৰ যদি বস্তুটো বনাই আনো তেতিয়া হলে তুমি বুজিবলৈ ভাল হ'ব. Clear?
তেতিয়াহ'লে production মই ইয়াতে লিখিছো production function okay production function symbolically production is a function of labor and capital clear goal দিয়া ইয়াৰ দুটা ভাগ যদি তুমি কৰা তেতিয়াহ'লে দুটা ভাগ মই ইমান নিলিখো এতিয়া এই দুটা ভাগ হৈছে দুটা ভাগ যদি কৰা তেতিয়াহ'লে প্ৰথম ভাগটো হৈছে short run লিখি দিও short run আৰু এটো তোমাৰ long run clear সৰু কৰি দিছো এতে ইয়াৰ কোনো ভাগ নাই ইয়াৰ আন্ডাৰত আকৌ দুটা ভাগ ওকে ইয়াৰ আন্ডাৰত দুটা ভাগ হৈছে তোমাৰ এটা এনেকা কৰি লোৱা দুটা ভাগ ওকে দুটা ভাগ কি কি ইয়াৰ আন্ডাৰত দুটা ভাগ হৈছে linear homogeneous okay production function okay আৰু এটা হৈছে তোমাৰ এটো non-linear homogeneous production function clear a linear homogeneous production function to কোৱা হয় constant returns to scale okay symbolic form CRS constant returns to scale নাম কৈ দিছো okay আৰু এইটোৰ আন্ডাৰত আকৌ দুটা ভাগ সেই দুটা ভাগ কি কি মই ইয়াতে সৰু কৰি দেখুৱাইছো ইয়াৰ আন্ডাৰত আকৌ দুটা ভাগ সেই দুটা ভাগ কি কি মই এটা শর্ট ফর্ম লিখি দিও non linear homogeneous production function degree okay degree greater than 1 আর এটো তোমার non linear homogeneous production function degree less than 1 okay এটা মই ডিগ্ৰী গ্ৰেটাৰ দেন 1 লিখিছো এটা ডিগ্ৰী লেস দেন 1 লিখিছো ইয়াৰ আকৌ ভাগ তোমাৰ তিনটা ক্লিয়াৰ ইয়াৰ তিনটা ভাগ সেই তিনটা কি কি CD production function CES production function VES production function clear repeat কৰিছো সোৱা production function are two types one is short run production function another is long run production function clear short run ki long run ki আমি পিছলৈ যাম বাট ভাগটো কৈছো short run production function হৰ্ষকালৰ উৎপাদন যেটো ফলন আৰু দীৰ্ঘকালৰ উৎপাদন ফলন clear হৰ্ষকালৰ কোনো ভাগ নাই দীৰ্ঘকালৰ মেইন ভাগ দুটা linear homogeneous production function nothing but constant returns to scale and this is non-linear homogeneous production function clear linear or ako tinta bhag CD production function Cobb-Douglas production function boli koy CS production function constant elasticity of substitution production function VS variable elasticity substitution production function আৰু non-linear homogeneous production function or ako duta bhag non-linear homogeneous production function degree greater than 1 jituk ami IRS buliu jano clear IRS okay আৰু non-linear homogeneous production function degree less than 1 this is nothing but DRS clear so this is the final chart of key production function clear final repeat koriso production function nothing but functional relationship between output and inputs goal symbolically q is equal function of labor and capital likhibo para clear but that production function again we divide it in two part short run production function or homogeneous production short run production function or non homogeneous production function or returns to a factor
Long run production function nothing but homogeneous production function or returns to scale. Okay, short run or কোনো ভাগ নাই, long run or আকৌ দুটা ভাগ, linear homogeneous production function and non-linear homogeneous production function. Clear? Linear homogeneous production function আকৌ আমি জানো constant returns to scale means CRS. Non-linear homogeneous or আকৌ দুটা ভাগ, non-linear degree greater than 1 nothing but IRS, degree greater than 1 IRS, আৰু non-linear homogeneous production function degree less than 1 means DRS. Clear? হ'ব? এইখিনি হৈছে ওভাৰঅল চাৰ্ট। তেতিয়াহ'লে ফাইনেলি যদি তোমাক কোনোবাই সোধে শৰ্ট ৰানৰ ভাগ কেইটা, তেতিয়াহ'লে শৰ্ট ৰানৰ কোনো ভাগ নাই, লং ৰানৰ ভাগ কেইটা, তেতিয়া মেইন ভাগ দুটা বুলি ক'বা। কিন্তু ফাইনেলি তিনিটা হৈ আছে, চাবা কেনেকুৱা তিনিটা, লং ৰানৰ দুটা হ'লেও এইটো এটা CRS আৰু ইয়াত চোৱা IRS DRS আছে। CRS IRS DRS means constant returns to scale, increasing returns to scale and decreasing returns to scale. There are three types of production function or nature of production under long run production function. Clear? আকৌ CRS or তিনটা ভাগ কবডোগ্লাছ, কনষ্টেন্ট ইলাষ্টিচিটি আৰু ভেৰিয়েবল ইলাষ্টিচিটি, এইখিনি ম্যাথমেটিক্যাল হয় যিখিনি আমাৰ 11 ক্লাছত নালাগে। ক্লিয়াৰ? আমাৰ পঢ়িব লগা 11 ক্লাছৰ কাৰণে লাগিব শৰ্ট ৰান, সিম্পলি আৰু লং ৰান। আৰু লং ৰানৰ এইখিনি কনসেপ্ট CRS IRS DRS। ওকে, আৰু শৰ্ট ৰানৰ এটা কনসেপ্ট আছে হোৱাট, শৰ্ট ৰান production function explained by one law. That law is what? Law of variable proportions. Clear? So next definitely আমি এই চাৰ্টৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি পেলাই আমি শৰ্ট ৰান বুজিম, দেন লং ৰান বুজিম। ওকে, শৰ্ট ৰান প্ৰডাকশন ফাংচন কাক কয় আৰু লং ৰান প্ৰডাকশন ফাংচন কাক কয়। ক্লিয়াৰ? হ'ব? গুড। তেতিয়াহ'লে শৰ্ট ৰান প্ৰডাকশন ফাংচন, ফাৰ্স্ট কুৱেশ্যন। ওকে, what is key short run? Short run, what is short run production function? Okay, short run production function বা হর্ষকালৰ উৎপাদন ফলন মানে কি? সিম্পলি কবা হর্ষকালৰ উৎপাদন কাৰ্য হৈছে এনে এক উৎপাদন কাৰ্য যি উৎপাদনত কাৰ্যটোত জাস্ট আমি কি কৰিছো পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান ব্যৱহাৰ কৰিছো। মিন্স পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানৰ পৰিৱৰ্তনৰ দ্বাৰা উৎপাদন কাৰ্যটো আগবাঢ়িছে। মিন্স ফিক্সড ফ্যাক্টৰ ৰিমেইনস হোৱাট? ফিক্সড। ওকে, মিন্স স্থিৰ উপাদানৰ কোনো পৰিৱৰ্তন নহয়, কেৱল পৰিৱৰ্তন হ'ব উৎপাদন কাৰ্যটোত কাৰ? পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানৰ। মিন্স হৰ্ষকালৰ উৎপাদন কাৰ্যত কেৱল মাত্ৰ কেৱল পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানৰহে ব্যৱহাৰ হয়, স্থিৰ থাকে, কিন্তু স্থিৰটো অলৱেজ কি থাকে? স্থিৰে থাকে, মিন্স ফিক্সড থাকে। ক্লিয়াৰ? তে পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান কোনবিলাক? তুমি ক'ব পাৰা কেঁচা সামগ্ৰী, বিদ্যুৎ, ইন্ধন, casual labor means temporary labor, means raw material, casual labor, power, fuel. Okay, casual labor, raw material, power, fuel এইবিলাক হৈছে উৎপাদন হলে আমি ব্যৱহাৰ কৰো, উৎপাদন নহলে আমি ব্যৱহাৰ নকৰো। ক্লিয়াৰ? সো তেনে ধৰণৰ উপাদান বিলাকক কোৱা হয় raw materials কৈছো। ক্লিয়াৰ? casual labor কৈছো, fuel কৈছো, power কৈছো। Clear? So these are variable factor. But fixed factor কোনবিলাক? Fixed factor ক'ব পাৰা তুমি building, plant, machinery, land also। কি ক'লো? building, plant, machinery, land এইবিলাক হৈছে fixed factor, যিবিলাক তুমি হৰ্ষকালত চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰা। Clear? তেতিয়াহ'লে হৰ্ষকালৰ উৎপাদন কাৰ্যটোত কেৱল পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান কোনবিলাক? কেঁচা সামগ্ৰী, অস্থায়ী শ্ৰমিক, পাৱাৰ এইবিলাককহে তুমি বঢ়োৱা কমোৱা কৰিব পাৰিবা। উৎপাদন বাঢ়িলে বাঢ়িব, উৎপাদন কমিলে কমিব। ক্লিয়াৰ? সো তেনে পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানবিলাকৰ ব্যৱহাৰৰ দ্বাৰা মিন্স এডজাষ্টমেণ্টৰ দ্বাৰা যদি উৎপাদন কাৰ্যটো চলিছে, fixed factor remains fixed, just we adjusted what? Variable factor. Tene utpadon karjotu koa hoy short run production function. Clear? Means short run production function here we adjusted what? Only what? Only variable
only what? Variable factor. Okay, comma, but fixed factor. Okay, কোন fixed factor remains what? Fixed factor remains what? Fixed. Means fixed factor তুমি চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰা. Okay, নোৱাৰা. Clear? That means short run production function we কি কৰো? Adjust কৰো. We adjusted what? Only what? Variable factor. Variable factor কোনবিলাক? Raw material, casual labor, fuel, power এইবিলাক. Clear? So এইবিলাকক adjust কৰিব পাৰো. কিন্তু আমি fixed factor বোলা বস্তুটোক আমি কি কৰিব নোৱাৰো? Adjust কৰিব নোৱাৰো. Mean change কৰিব নোৱাৰো. Clear? So তেনে production function কোৱা হয় short run production function means হস্যকালৰ উৎপাদন ফলন. Clear? টেবুলেটেড ফৰ্মত যদি তুমি বস্তুটো চোৱা তেতিয়াহলে বস্তুটো এনেকা হ'ব. ধৰি লোৱা suppose এনেকা হ'ব. তুমি যদি চোৱা বস্তুটো এনেকা লিখিব পাৰো. Okay, suppose labor. Okay, মই short run লিখি দিছো. short run. Okay, short run কি? short run production function. Okay, ইয়াত কি হ'ব চোৱা? labor capital. Okay, labor এটা দুটা তিনটা চাৰিটা, capital দুটা দুটা দুটা. এটো কি? output. output এটা ধৰি লোৱা, output এটা ধৰি লোৱা, output ধৰি ললো 10, 10ৰ পিছত ধৰি ললো 25. ওকে, 25ৰ পিছত 30, 30ৰ পিছত ধৰি লোৱা কিমান? 32 এনেকা. That means what? ইয়াত capital to চোৱা fixed factor. capital to কি factor? capital to fixed factor. Okay, but labor to কি factor? labor to তোমাৰ variable factor. Clear? So labor is variable factor. labor to change hoise, fixed factor capital to remains fixed. So capital remains fixed, but we just here adjusted what? variable factor labor. Means labor to বঢ়াইছো, labor to কমাইছো. labor বাঢ়িছে, উৎপাদন বাঢ়িছে. labor কমিছে, উৎপাদন কমিছে. কিন্তু fixed factor remains what? fixed. That means in that situation we just here adjusted variable factor. Clear? Fixed factor machine, building, land আমি এইবিলাকক চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰো because these are fixed factor. Okay, তেতিয়ালে short run production functionত তুমি পালা কি? উৎপাদনৰ বঢ়া কমাটো হ'ব, বাঢ়িবও পাৰে কমিবও পাৰে, বাঢ়িবও পাৰে কমিবও পাৰে, কিন্তু তুমি কাক চেঞ্জ কৰিছা, কাক এডজাস্ট কৰিছা? কেৱল লেবাৰক এডজাস্ট কৰিছা because here we take labor is variable factor. Clear? So variable factor to বঢ়াইছা, উৎপাদন বাঢ়িছে, variable factor to কমাইছা, উৎপাদন কমিছে, but fixed factor remains what? fixed. Clear? So তেনে নেচাৰৰ যদি প্ৰডাকশনটো হয় তেতিয়াহলে তাকে কোৱা হ'ব short run production. Okay, function. Clear? হ'ব? গোল দিয়া. Next তোমার হবো what? long run production function. কি? long run production function. long run production function to যদি চোৱা তেতিয়াহলে long run production function of কি হবো চোৱা? long run production function. Okay, long run production function of যদি তুমি চোৱা মই variable factor. Okay, মই ভালকে লিখি দিছো. পৰিবৰ্তনশীল উপাদান কাক ললো? লেবাৰক ললো. আৰু এফালে ফিক্সড ফ্যাক্টৰ কাক ললো? ফিক্সড ফ্যাক্টৰ কাক ললো? ক্যাপিটালক ললো. আৰু এফালে তোমাৰ আউটপুট নাথিং বাট হোৱাট? কিউ. ক্লিয়াৰ? তেতিয়াহলে যদি তুমি চোৱা তেতিয়াহলে কি ওলাই? টানি দিলো লেবাৰ সোয়া লেবাৰ 1 2 3 4 capital to 2 4 6 8. Okay, production to যদি লোৱা production to তুমি ললা 10 20 40
45 okay that means labor নামৰ যেটো ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ হিউ চেঞ্জ হৈছে ফিক্সড ফ্যাক্টৰ ক্যাপিটাল 2 চেঞ্জ হৈছে সোয়া ক্যাপিটাল ফিক্সড ফ্যাক্টৰো চেঞ্জ হৈছে লেবাৰ ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰো চেঞ্জ হৈছে লগতে যাৰ ফলত আউটপুটটো চেঞ্জ হৈছে মিন্স প্ৰডাকশনটো বাঢ়িছে ইউ বাঢ়িছে লেবাৰো বাঢ়িছে ক্যাপিটালও বাঢ়িছে প্ৰডাকশনো বাঢ়িছে উল্টা কেছৱা লেবাৰ কমিছে ক্যাপিটাল কমিছে উৎপাদনো কমিছে বিকজ ফ্যাক্টৰ চেঞ্জ হলে প্ৰডাকশন চেঞ্জ হ'বই কিন্তু কোৱেশ্চনটো হৈছে লেবাৰ ইজ ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰ নো ডাউট চেঞ্জ হৈছে বিকজ ইট ইজ ভেৰিয়েবল বাট fixed factor capital 2 কিন্তু কি হইছে সোয়া চেঞ্জ হইছে that means মই কব বিচাৰিছো লং রানত fixed factor বুলি কোনো ফ্যাক্টৰ নেথাকে means in the long run all factors are variable because fixed factor 2 কি হইছে চেঞ্জ হইছে so হেই কানে লং রানত যদি ফ্যাক্টৰ কয় তিতে হলে এটা ফ্যাক্টৰে কবা কি all factors are variable means variable factor but short রানত ফ্যাক্টৰ দুই ধৰণৰ হ'ব পাৰে variable and fixed যেটা fixed থাকে ক্যাপিটাল লেবাৰ চেঞ্জ হয় variable clear but লং রানত যেহেতু দুইটা ফ্যাক্টৰে চেঞ্জ হইছে তিতে লং রানত fixed factor to change hoise means পরিবর্তন hoise means variable hoise so হেই কারণে সাগে লং রানত কোনো fixed factor না থাকে so we say all factors are variable in the long run clear so long রানত all factors variable হয় so দুইটাই চেঞ্জ হইছে কিন্তু মই fixed to লিখিছো তোমার বুজিবৰ কাৰণে যে fixed to যে চেঞ্জ হয় clear but long run production function refers to that production function where both factor changes okay at the same rate তা মানে দুইটা ফ্যাক্টরে স্কেল অফ চেঞ্জ টু রিমেইনস কি সেম e11 কে চেঞ্জ হইছে e22 কে চেঞ্জ হইছে সো বোথ ফ্যাক্টর যেটো রেট অফ চেঞ্জ টু রিমেইনস কি কনস্ট্যান্ট ওকে প্রথম কথা বোথ ফ্যাক্টর চেঞ্জেস এট দ্য সেম রেট as well as both factor changes so here no factor we here said fixed factor clear all factors are variable in the long run clear mean দীর্ঘকালৰ উৎপাদন ফলনত কোনো স্থিৰ উপাদান নেথাকে সব ফ্যাক্টৰে সব উপাদানেই কি পরিবর্তনশীল means ইয়াত পরিবর্তনশীল উপাদানটো পরিবর্তনশীল আৰু ফিক্সড ফ্যাক্টৰটো কি change hoise means পরিবর্তন hoise clear but both factor changes at the same rate buli koisu so long run production function refers to that kind of production function where factors are changes koisu okay factors are changes heikane koisu jehetu duita factor change hoise at the same rate okay so that process is said to be long run production function simply short run production of variable factor to change hoy fixed factor remains fixed means unchanged okay but long run production function of both factor changes at the same rate both factor changes at the same rate koisu u change hobo but at the same rate jar pholat production change hobo this is said to be what long run production function clear goal dia what is short run production function kolu what is long run production function kolu clear but short run production function again we explained by one law also clear that law is said to be law of variable proportions okay means হর্ষকালৰ উৎপাদন কাৰ্য হর্ষকাল যেটো okay short run production function কি কলো but short run production function explained by one law also okay eta bidhir দ্বাৰা ব্যাখ্যা কৰা হৈছে হে বিধিটো হৈছে law of variable proportions clear হবো যেটো আমি ডিসকাশন কৰিম তাহলে মই কি কৈছিলো short run production function explained by one law that law is what law of variable proportions okay law of variable proportion to আমি diagrammatical concept to বুজিব যত্ন কৰিম আৰু law of variable proportioner statement to কি কব বিচাৰিছে law of variable proportion হেতু আমি বুজিব যত্ন কৰিম clear তেতিয়া হলে প্ৰথম মই চিত্ৰটো বনাই লৈছো clear good that law of variable proportion কি explain short run production function means হর্ষকালৰ উৎপাদন ফলনটো এটা বিধিৰ দ্বাৰা বুজোৱা হৈছে সেই বিধিটো হৈছে কি পরিবর্তনশীল অনুপাত বিধি law of variable proportions পরিবর্তনশীল অনুপাত বিধি clear so পরিবর্তনশীল অনুপাত বিধি or law of variable proportions explain short run production function clear তেতিয়া হলে মই এটা কি মই লিখি দিছো শুনা
law of what? Law of variable proportions. Law of variable proportions. Clear? So law of variable proportions তোমার ডায়াগ্রামটো কেনেকা মই ডায়াগ্রামেটিক্যাল বস্তুটো ড্ৰ কৰি লও বুজিব তোমাৰ ভাল হ'ব ক্লিয়াৰ x axis y axis বনালো ওকে Okay, so this is x axis, this is y axis. Eto tomar y axis 0 likhilo aru efale tomar x axis. Clear? Ete question hol tumi tolot likhiba ki variable factors. Okay? Jehetu short run concept variable what? Factors. Okay? Goal. এফালে তুমি তিনটা বস্তু লিখিবা তিনটা কি টোটাল প্রোডাক্ট এভারেজ প্রোডাক্ট এন্ড হোয়াট মার্জিনাল প্রোডাক্ট ক্লিয়ার সো টিপি এপি এমপি মোট উৎপাদন গড় উৎপাদন প্রান্তিক উৎপাদন ক্লিয়ার গোল দিয়া মই চিত্ৰটো বনাই লও অলপ জায়গাটো সৰু হৈছে মই তো এনে কানমাই দিছো দে এটো হ'ব নেক্সট তোমাৰ কি কৰিবা এখিনিত মই এনে কাটানি লৈছো ইয়াত তুমি আৰু এডাল কাৰ্ভ আঁকিবা হেতু হল এপি ক্লিয়াৰ Average product curve edal tomar total product curve etu jitu tolot nami ahise etu moi olop mosi disu edal hoise tomar marginal product curve clear ar iate law variable factor to iate likhi disu variable what variable factors okay হল দিয়া ইয়াত এটা পয়েন্ট দিছো h ইয়াত এটা পয়েন্ট দিছো t ইয়াত এটা পয়েন্ট দিছো k ক্লিয়ার ইয়াত এটা পয়েন্ট দি দিও কি s গোল দিয়া অলপ ঝামেলা Okay, so this is the final diagram of key short run production function under the law of variable proportions clear অকমান সময় লৈছে ডায়াগ্রামটো মই আগৰ পৰা বনাই থোৱা নাই সো অলপ লাহে বস্তুটো বনাইছো এতিয়া ভালকে বুজা ক্লিয়াৰ সো এতিয়া কোৱেশ্চন হৈছে under short run production function অলৰেডি আমি জানো কি এটা ফ্যাক্টর চেঞ্জ হয় কোন ভেরিয়েবল ফ্যাক্টর means পরিবর্তনশীল উপাদানটোৰ চেঞ্জ হয় ফিক্সড ফ্যাক্টর রিমেইনস what fixed
ওকে তেতিয়াহ'লে শৰ্ট ৰানত যেহেতু ভেৰিয়েবল ফেক্টৰটোহে বাঢ়া কমা হয় ইনক্ৰিজ অৰ ডিক্ৰিজ হু ভেৰিয়েবল ফেক্টৰ তেতিয়াহ'লে কুৱেশ্যনটো হৈছে আমি ভেৰিয়েবল ফেক্টৰৰ চেঞ্জটো দি পেলাই আমি নেচাৰ অফ প্ৰডাকশ্যনটো চাম ক্লিয়াৰ সেইকাৰণে তলত মই ভেৰিয়েবল ফেক্টৰছ লিখিছোঁ ক্লিয়াৰ দ্য কুৱেশ্যন হৈছে চোৱা ভেৰিয়েবল ফেক্টৰটো যেতিয়া ক্ৰমান্বয়ে বাঢ়িছে when gradually variable factor increases then total product increases at an increasing rate okay increasing rate marginal product curve also means marginal product also increases up to that point clear means a point of that naam di diu suppose u point okay average product also increases car variable factor clear যেতিয়া ভেৰিয়েবল ফেক্টৰটো ক্ৰমান্বয়ে এনেকৈ বাঢ়িছে তেতিয়া মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টটো গ্ৰেজুৱেলি বাঢ়ি গৈ পেলাই ইয়াত মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টটো মেক্সিমাম হৈছে সদায় মনত ৰাখিবা মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টটো যেতিয়া মেক্সিমাম হয় টোটেল প্ৰডাক্ট ইনক্ৰিজেছ এট এন ইনক্ৰিজিং ৰেট আপ টু দেট পইণ্ট অ'কে আৰু যেতিয়ালৈকে মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্ট বাঢ়ে আৰু মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টটো গৈ পেলাই মেক্সিমাম হয় in that situation total product increases up to that point at an increasing rate আৰু সেই পইণ্টটোকে কোৱা হয় point of inflection okay point of what inflection clear সেই পইণ্টক কি বুলি কয় point of inflection clear য'ত marginal product maximum হৈছে clear after that যেতিয়া ভেৰিয়েবল ফেক্টৰ বাঢ়িছে চোৱা marginal product gradually diminishes but in that situation average product increases average product বাঢ়ি পেলাই average product to ইয়াত maximum হৈছে after that it diminishes clear that means marginal product in maximum হৈছে ইয়াত average product maximum হৈছে ইয়াত clear তাৰ মানে এভাৰেজ প্ৰডাক্টৰ ম্যাক্সিমাম পইণ্ট আৰু মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টৰ ম্যাক্সিমাম পইণ্ট দুটা ডিফাৰেন্স আছে এভাৰেজ প্ৰডাক্টৰ ম্যাক্সিমাম পইণ্ট ইয়াত মাৰ্জিনেল প্ৰডাক্টৰ ম্যাক্সিমাম পইণ্ট ইয়াত ক্লিয়াৰ আফটাৰ দ্যাট এমপি ডিক্ৰিজেছ বাট বিয়ণ্ড দ্যাট এপি ডিক্ৰিজেছ ওকে but question হৈছে when variable factor gradually increases then marginal product also what increases total product also increases at an increasing rate up to that point okay after that when mp decreases total product increases at an diminishing rate clear এইখিনি লৈকে after that এইখিনি লৈকে diminish হৈছে means ইয়াৰ পৰা এইখিনি লৈকে h2k লৈকে total product increases at an diminishing rate clear goal তাৰ পিছত তোমাৰ এই পইণ্টত তুমি চোৱা total product to maximum hoise total product to ki hoise maximum when marginal product is what at point this marginal product is what at point suppose c di diu at point c marginal product is 0 but total product is what maximum clear goal dia after that when variable factor again increases mp decreases so marginal product decrease hoi pelai negative loi goise MP becomes what negative যেতিয়া MP marginal product বা প্ৰান্তিক উৎপাদন ঋণাত্মক হয় means MP যেতিয়া ঋণাত্মক হৈছে total product gradually what decreases okay ইয়াত তুমি law of variable proportion তোমাক তিনটা বস্তু কৈছে ক্লিয়াৰ এটা কৈছে যেতিয়া তুমি ক্ৰমান্বয়ে পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানটো বঢ়াই যাবা প্ৰথম ষ্টেজত তোমাৰ উৎপাদনটো বেছিকৈ বাঢ়িব after that যেতিয়া ভেৰিয়েবল ফেক্টৰ আকৌ তুমি এড কৰিবা টোটাল প্ৰডাক্টটো বাঢ়িব বাট ক্ৰমহ্ৰাসমান হাৰত বাঢ়িব তাৰ পিছত যেতিয়া আকৌ তুমি ভেৰিয়েবল ফেক্টৰ মিন্স পৰিৱৰ্তনশীল উপাদানটো তুমি নিয়োগ কৰিবা তেতিয়া টোটাল প্ৰডাক্টটো কমিহে যাব মিন্স নেগেটিভ ৰিটাৰ্নছ আহিব নেগেটিভ ৰিটাৰ্নছ ক্লিয়াৰ মিন্স initially when variable factor increases total product increases at an increasing rate after that means beyond point that jodi tumi koa ei d point or pisot tetia hole marginal product gradually what diminishes jetia marginal diminish hoy total to increase hoy at an diminishing rate but jetia marginal negative hoi jabo ei jaga to negative hoise so axis or tolot nami goise tetia total product komi jabo clear tetia overall law of variable proportion tumi stage 3 ta pala clear means stage 1 ekhini hoise tomar stage 1 okay moi yat stage 1 likhi disu this is stage what 2 this is stage what 3 clear stage 1 ot ki hoise soa overall
returns to increasing hoise means increasing returns to a factor means what variable factor diminishing returns to a factor negative returns to a factor clear simply jodi tumi kobo joa jetia variable factor to ক্রমান্বয়ে বৃদ্ধি পায় marginal product বাঢ়ে total product বেছিকে বাঢ়ে clear after that variable factor jetia aru tumi add korisa tetia marginal product komise total product bahise kintu at a diminishing rate okay after that ako jodi tumi variable factor to add kori goi thaka tetia tomar total product to gradually ki hobo komi jabo clear means stage 1 of tumi jitu return pala production or return hetu increasing rate of pala after that jetia variable factor aru নিয়োগ কইলা means add কইলা total product to বাঢ়িছে কিন্তু ক্রমহ্রাসমান হাৰত বাঢ়িছে diminishing returns to a factor okay beyond point c point or pisot tichwa mp becomes what negative clear in that situation total product diminishes tak tumi koba negative returns to a factor clear means stage 1 ot pala moi yate likhi disu stage 1 what increasing okay increasing what returns to a factor okay but stage 2 tumi ki pala diminishing returns okay diminishing returns to a factor okay stage 3 stage jitu 3 pala tumi tat ki pala negative returns okay negative return jehetu mut utpadon to komi ahise negative returns to a factor clear that means stage 1 ot tumi pala mut utpadon বাঢ়িছে ক্রমবর্ধমান হাৰত বাঢ়িছে স্টেজ 2 তুমি পালা মোট উৎপাদন বাঢ়িছে কিন্তু ক্রমহ্রাসমান হাৰত বাঢ়িছে স্টেজ 3 তুমি কি পালা মোট উৎপাদন বাঢ়িছে নহয় মোট উৎপাদন কমিছে means total product decreases a total product decrease mane marginal product becomes what negative for that reasons we say it is what negative returns to a factor okay তেতিয়াল ফাইনালি ল অফ ভেৰিয়েবল প্ৰপৰচনে এটোৱে কৈছে কি হৰ্ষকালত উৎপাদন ফলন বা উৎপাদন কাৰ্যটো বা প্ৰচেছটো তুমি যদি ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো ক্ৰমান্বয়ে নিয়োগ কৰি গৈ থাকা এটা ষ্টেজ লৈকে মুঠ উৎপাদন ক্ৰমবৰ্ধমান হাৰত বাঢ়িব তাৰ পিছত কিন্তু পৰিৱৰ্তনশীল উপাদান নিয়োগ কৰিলে মুঠ উৎপাদন ক্ৰমহ্ৰাসমান হাৰত বাঢ়িব তাৰ পিছতো যদি আকৌ তুমি ভেৰিয়েবল ফ্যাক্টৰটো নিয়োগ কৰা তেতিয়া মুঠ উৎপাদন উল্টা কমিহে যাব মিন্স কমি যাব বুলি কৈছো তাক কোৱা হয় নেগেটিভ ৰিটাৰ্নছ টু এ ফ্যাক্টৰ দ্যাট মিন্স এইখিনি লৈকে stage 1 increasing returns to a factor এইখিনি লৈকে diminishing returns to a factor এইখিনি negative returns to a factor clear means when mp increases tp increases at an increasing rate when mp diminishes tp increases at a diminishing rate okay মই ভুল কৈছো when mp increases tp increases at an increasing rate when mp diminishes but positive then tp increases at a diminishing rate but after that when mp becomes negative tp decreases okay means প্ৰান্তিক উৎপাদন যেতিয়া বৃদ্ধি পায় মুঠ উৎপাদন বেছিকে বাঢ়ে প্ৰান্তিক উৎপাদন যেতিয়া কমে মুঠ উৎপাদন ক্ৰমহ্ৰাসমান হাৰত বাঢ়ে প্ৰান্তিক উৎপাদন যেতিয়া ঋণাত্মক হয় মুঠ উৎপাদন কমি যায় ক্লিয়াৰ English to কৈ দিছো when mp gradually increases total product increases at an increasing rate when mp gradually decreases total product increases at a diminishing rate okay but when mp becomes negative total product decreases okay প্রথম উৎপাদন বেছিকে বাঢ়িছে stage 1 তাৰ পিছত উৎপাদন বাঢ়িছে কমকে বাঢ়িছে stage 2 তাৰ পিছত উৎপাদন উল্টা কমি গৈছে stage 3 okay so finally tinta stage palo code short run production of increasing returns to a factor diminishing returns to a factor negative returns to a factor
ক্লিয়াৰ তে কুৱেশ্যন হৈছে মুঠ উৎপাদনটো যেতিয়া ম্যাক্সিমাম হৈছে when MP becomes what 0 MP 0 হোৱাত মুঠ উৎপাদনটো ইয়াত সৰ্বোচ্চ হৈছে ক্লিয়াৰ আৰু মুঠ উৎপাদনটো সৰ্বোচ্চ হোৱা পইণ্টৰ এটা নাম আছে ওকে মুঠ উৎপাদনটো সৰ্বোচ্চ হোৱাৰ এটা নাম আছে সেইটো কোৱা হয় কি জানানে মই লিখি দিছো point of saturation point of what saturation clear যেতিয়া MP becomes what 0 clear so finally আমি law of variable proportion under তিনটা পৰ্যায় পালো means stage পালো যাওতে যাওতে এবাৰ ৰিপিট কৰি দিছো law of variable proportion states that when in a particular production process variable factor gradually increases then total product increases at an increasing rate beyond that again variable factor if we add it then total product increases at a diminishing rate but again if we added variable factor in that production process then definitely total product decreases means প্রথম পর্যায়ত উৎপাদন বাড়ে বেসিকে বাড়ে increasing returns to a factor next পর্যায়ত উৎপাদন বাড়ে কিন্তু বৃদ্ধি পায় কমকে বাড়ে diminishing returns to a factor okay next পর্যায়ত উৎপাদন কমি যায় আর MP ঋণাত্মক হয় তাক কোৱা হয় negative returns to a factor okay so this is the overall concept under the law of variable proportion related to short run production function finally here we get three stages increasing returns to a factor stage 1 diminishing returns to a factor stage 2 finally negative returns to a factor stage 3 so this is the concept of law of variable proportion explained under short run production function okay hobo definitely আমি next class long run production function or jikita bhag CRS IRS DRS okay হেকিটা বুজিম তেতিয়ালে আজি ক্লোজ কৰিছো ধন্যবাদ